An aton mga notisya yana nga aga. Sobra 70% han mga kaso hin COVID-19 ha Sinirangan Visayas, puros nanguli nga stranded nga mga pasahero. Ngan, TCPO, diri pa mananakop hin mga napaangkas nga waray barrier. 70% hiton mga kaso nga natatala ha COVID-19 dinhi ha Sinirangan Visayas in mga stranded nga pasahero nga nanguli. 822 na an ihap han mga kumpirmado nga kaso han COVID-19 ha Sinirangan Visayas. Dida han Lunes han gab-i, 15 an nadugang nga kaso, nga tanan in puro stranded individual nga umuli ha ira tagsa-tagsa probinsya. Pero pagklaro han Department of Health, an kaso nga natala ha Tacloban City nga usa nga stranded individual in diri Taclobanon, kundi may dala importante nga tuyo ha syudad. Taga Batangas ini hiya, kumanila, ano, for a business purpose. So, since adi hiya na-stay for the meantime, gintagla anay naton as Tacloban City an iya address. Samtang base ha tala han Department of Health, kaurugan han mga kaso nga natatala ha Sinirangan Visayas in mga nanguli nga mga stranded nga pasahero. Ha ihap nga 822 nga kaso, 584 hini in mga stranded individual nga nanguli ha ira tagsa probinsya. Ini in 71% han pangkabug-osan nga ihap han mga kaso ha rehiyon. Sanglit mahugot nga ginsasagdon han DOH ha mga local government unit nga dayon ig-isolate an mga maabot nga LSI. Dungan ini han bag-o nga pamaagi han pagpailarom ha RT-PCR test. Sumala ha DOH, prayoridad man gud an mga may-ada sintomas. Especially ini nga mga LSI, ano, kasiring pa naton, we treat them as infected, diri gud pag-bias ha ira, no, but siring pa, the data shows that mostly of our cases are LSI. So, we prioritize it aton igte-test na mga LSI is an mga symptomatic, but all of them should be quarantined, ano, from day 1 until to day 14. Base pa ha tala han DOH, may-ada na 650 nga ihap han mga naka-recover ha COVID-19 ha rehiyon, o 78% han pangkabug-osan nga ihap. Tulo ka adlaw nga sarado an opisina han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ha Tacloban. Ini in para hiton ira regular nga disinfection activity. Nagtikang ini dida han Lunes, kutob yana nga Miyerkules, Hulyo 29. Ha public notice han buhatan, iginpahibaro nga ini nga disinfection activity in kaparte la han pagsiguro han katalwasan han mga empleyado kontra COVID-19. Pwede naman makigsumpayan ha BFAR Regional Office, ipinaagi han ira mga contact numbers nga naka-post ha social media account han opisina. Mabalik naman an transaksyon ha mao nga buhatan dida hiton Hulyo 30. Nababaraka an pira nga mga Taclobanon ha posibilidad nga pagdamo o madudugang na liwat nga mga kaso han COVID-19 ha syudad, dungan hiton pagkaabot han mga nangunguli nga mga stranded nga pasahero. Lima an active cases han COVID-19 ha Tacloban City. An usa nga bag-o la nga nadugang in usa nga stranded nga pasahero nga umuli ha Tacloban. Diri naman malikyan han pira nga mulupyo an mabaraka nga bangin dumamo na liwat an mga kaso han COVID-19 ha syudad, dungan han pagkaabot han mga ini. Nakit-an man gud daw nira ha notisya ha TV nga baga-baga hin waray na social distancing ha Rizal Stadium, diin naghuhulat hin biyahe an mga manguruli. An ira hangyo ha mga awtoridad nga nag-organisa han panguli in kunta masiguro anay nga talwas ha COVID-19 an mga mangunguli, ipinaagi hin pagpailarom anay ha ira ha mga test. So, dapat kunta, kumbaga, kuan la ngani, ikadto la nila ba, ig-isolate la ba nira ha usa nga lugar. Tapos, kaupay na nira didto. Amo na ito pagpauli ha ira ngani. Amo it pinakamaupay na paagi na diri kita magkalat it COVID dinhi. Baraka. Kailangan la, ikuan nira didto pa, pa-swab hira. Pero para naman masiguro nga talwas ha sakit, naghihirot na la hira. Ngan komo barangay tanod, hira Bobby ngan Liza in nabulig ha pirmi pagpahimatngon ha ira mga kabarangay ha mga health protocol nga angay sundon. Amo an pagsiringon to, Teto, dapat. Kay sulin may-ada kita mga naulpot na tikang ha Manila, mga kanhi. Kabataan, kailangan nagpaka-mask, pati it mga lagas, kay para harayo ba, distance, bisan mag-istorya, harayo ay. Diri baga matatapnan kun ano man. Samtang nakaandam na an Tacloban City Health Office ha pagkaabot han mga manguruli. Parehos la gihapon nga mga health protocol an ginpapatuman. Sugad han pagparehistro nira, ngan dayon pagdara ha ira ha mga isolation facility. The same pa rin ang protocol natin. O, kaya nga puno yung ating mga quarantine facilities eh, because of this. Maraming dumadating, oo. Sagdon han opisyal ha mga mauli, siguraduon nga magparehistro ha opisina ngan diri likyan an protocol han syudad. We want you to register so that we can evaluate you, we can assess you. Kasi minsan pag extreme of age, kailangan talaga 'tong bantayan. Padayon gihapon nakikigsumpayan an opisina ha usa nga pribado nga ospital diin didto nagpapakuha hin RT-PCR test an pira nga mga mulupyo. Ginpahilawig pa han Local Interagency Task Force an deadline para hiton pagbutang han mga barrier ha single nga motorsiklo. Ginklaro liwat han Tacloban City Police Office nga diri pa hira magdadakop ha waray pa magbutang hini. Hi Jerome Ponferrada para han Pan-aga nga Notisya. Dida han July 26 an deadline nga iginhatag han DILG para han pagbutang hin motorcycle barrier para han maangkas. Pero ginpahilawig ini han Interagency Task Force kutob hiton July 31. Ini in ginbuhat para mahatagan pa hin ample time an aton mga motorcycle riders kay kinukurian man gihapon hira pagpamiling, pagpalit hin, biling hin materials. Ginpasabot han Tacloban City Police Office nga dinhi ha syudad waray pa napapalitan nga tindahan hini nga motorcycle barrier. Salit an pira nga nagtatag-iya hin motor in naglulugaring na la paghimo hin barrier o back ride shield para la makapaangkas. Hayan na more on ha Tacloban City Police Office, more on kuan la kanay kami iton warning, ano. An multa, kun an aton citation ticket didi ha city, an aton gagamiton, waray pa ini hiya didto mahisulod talaga han specific nga kuan ini nga offense. Kun mauobserbahan ha downtown han Tacloban, kadam-an han nagmomotorsiklo nga may-ada angkas in waray pa mga barrier o back ride shield nga ginagamit. Ini in ha luyo han pabalik-balik nga panawagan han DILG nga magbutang hini. Para han maupay nga aga, kapamilya, Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Mga kapamilya, waray man maaprobari an amon prangkisa, pero padayon kami nga maghahatag han amon serbisyo publiko, sugad man han paghatag hin mga importante nga notisya. Labot la ha Facebook page han Maupay nga Aga Kapamilya, pwede liwat kami niyo makit-an ha YouTube account han ABS-CBN Regional. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas. Maupay nga aga, kapamilya! Lahat ng ating pinagdaraanan, malalampasan natin basta't may pagmamahal. Sa pagtawid ng ating pag-ibig sa ating mga kababayan, nairaraos nila ang pagkain ng kanilang pamilya. Salamat sa pagtugon niyo. Kasama ang mga mabubuting kumpanya at organisasyon, patuloy tayong nakapagbibigay ng tulong sa ating mga kapamilya. Tunay kayong maaasahan sa oras ng pangangailangan. Patuloy ang ating pagtanggap ng donasyon para sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng ABS-CBN Foundation. Kapamilya, matatawid natin ang lahat ng ito nang dahil sa pag-ibig. Ngayong quarantine, gawing quality time ang pag-stay sa bahay. Tulungan si nanay sa pagluluto o paglalaba. Paggisa man yan o pagkula, may natutunan kang iba. Kailangan ng assistant ni tatay sa pagkukumpuni at paglilinis? I-ready mo na ang basahan at walis. Pwede ring matutong gumawa ng homemade facial masks para mas protektado ang sinumang kapamilyang kailangang lumabas. Ipakita ang pagmamahal sa lahat ng ating mga frontliner. Gumawa ng artwork at magsulat ng pampalakas loob sa kanilang lahat. Maging online volunteer para sa relief operations at fund drives. Subukan rin ang iba't ibang free online classes kasama ang buong pamilya. New experiences, new learnings, new skills. Kayang-kaya! Basta't kasama ka sa Team Bahay, Team Kapamilya. Mula sa ABS-CBN Regional. Good morning, Metro Metro, Tacloban, Eastern Visayas, ngan bug-os nga Pilipinas. Another wonderful day, kaupod na naman an iyo one and only Jolly DJ ngay Ate Jaja ngan kapamilya. Yana nga adlaw han Miyerkules. Yes, it's already July 29, 2020. Patapos na an aton buwan ng July. And of course, bisan patapos na or we are moving on to another month, syempre, diri la gihapon matatapos an aton paghatag hin way para hadton aton mga kapamilya nga adto ha abroad or ha iba nga lugar, ha Luzon, Visayas, ngan Mindanao, nga i-express or ipadangat an ira mga mensahe ha ira loved ones dinhi ha Eastern Visayas. Sugad na la hini nga aton duduha nga kapamilya nga magpapadangat han ira pangumusta ha ira kapamilya dinhi ha Eastern Visayas. Kitaon ta inin. Hello, Philippine! Hello, DJ Jaja! Gusto ko lang i-greet ang aking family, ang mga pamangkin ko, mga kapatid ko sa Cabiao, Nueva Ecija. Andito kami sa Bahrain. Regards na lang sa inyong lahat, mga kamag-anak ko dyan. Bye! Birthday niya ngayon. My birthday is today. Nagre-greet din ako sa family ko sa Barangay 18, Marasbaras, Tacloban City. Na sana okay lang kayo dyan. Kami naman dito, okay lang. Huwag kayong mag-alala. Okay kami. Salamat sa iyo, DJ Jaja, na binigyan niyo kami ng pagkakataon na mag-greet sa lahat-lahat. More power. God bless you. More power sa iyo. God bless you. Sana mawala na yung pandemic. Ganun lang. Kahit kami dito, no work, minsan meron naman, minsan wala. Pero God will make a way for us. God will make a way. God bless. Miss you all. Bye. Philippine, Tacloban. And that's it, mga kapamilya. If you are like them, ngan gusto na gihapon niyo i-send an iyo mga messages, di ba? Messages sa iyo kapamilya dinhi. Don't worry, be happy. Yes, pwede na niyo ma-send ha aton official Facebook page han Maupay nga Aga Kapamilya. Ngan, pwede gihapon niyo makita an aton everyday episode sa aton official YouTube channel, han ABS-CBN Regional, where you can also like and subscribe para updated kayo sa mga latest ganap. Anyways, everyday good vibes, kaupod an iyo Jolly DJ nga hi Ate Jaja, dinhi la ha Maupay nga Aga, Kapamilya!